Kt.Rina Rongpipi aphan Pangthekthe atum apran karmut along kacherapdun bangke thomatum Raikom sai arideng kachingnang. Kedam tang chiti ni phai krenar kep arni Difu police station ke parlo lamding route ke damatuar ANM nurse training center adung Sona Singh terang arong along Pangthekthe atum Rina Rongpipi aphan apran ke endeda puthak. Victim mati kisung kipo kachitong ahemasoratum Difu police station along lamhoi kipidam atingpen Raikom sai atum joy pen birta long si Kt.Rina Rongpipi aphan apran karmut det along kacherapdun atum aphan ritar le bomsi kedam tang chiti ni phai pho ar nikangsam lamding road kilometer hini Chandra Singh terang arong amikar Karlitang Thanoram tiso asopo Rensing tiso arta ningkan phokep aduntu kilometer pli Sona Singh terang arong amikar Karlitang Manik terang asopo Mirjeng terang arta ningkaning koirahini Lapentu Mirjeng kathar ingti arong amikar Saret ingti asopo Babu Singh ingti arta ningkan ing koirakethom labangke thomatumaphan Raikom sai atum nep ingnang ponlonglo nonamad labangke thomatum Raikom sai arideng kachingnang check atumaphan karju patini asai dengpon bomla News Desk Report Public TV Karbianglo सीधा दे गाड़ी घुमाई दी पुलिस Kopi polo na tu man lang kene kan kopi polo na kene pun ya